Khum kathar bai akhe toyok khum boklai khana phaidi chwng silai. Jotono khulumkha tini buisukni, chini media ani takhukrokno bo hambai. Chwng tini je chini toimago, Munugang toimago chwng khum bongmani chini siri sitini je chwng chini Tripura jatirokni siri sitini chwng je khai phaimani chwng hari buisukni chwng khum bogo, erpore khai chwng phampui je, ri basa khaioi chini jaboi juga jugini chini bura buri chochui rok sai thamani tongo je phampuini ri basa tagoi o ri basano toyo machokha hinkhai chwng ri kwrwng ongjak thung hinui sajago. Oboni chini chu uchoi je sai kalangmani o siri sitini o kamno chwng larwkna bagoi tini chwng i toima chwng khum bok phaio. Chwng bosoro waisa chini tongthok din, hari buisuk, atadak, erpore chini, chwng o tin din chini Tripura jatirok chwng takhuk bukhuk boma basa chwng joto okra chakra okrarokno hinkhai chwng bosor katalni dino hinkhai chwng okrarokno chini siri sudamni mote chini dangwima dangwipha sai kalangmani okrarokni ashirbad lana nango chwng. Aphuru khai chwng bosor katalni dino khai chwng chini okrarokno chogrogwi khulumo ashirbad lago. Hinkhai buisukni dino hinkhai chwng niramis chago, niramis chagwi paikha hinkhai chwng chini siri sudamni mote chwng takhuk bukhuk ma pha basa joto joma manlai chwng nwnglai tio chalai tio chwng anondo phurti ekhe tonglai tio. Akhai imo hai khe je palaimani, imo hai khe je khum boklaimani, thok boklaimani, chini Tripura dophani baksa baksa thaibo baksa baksa tabukni je cherok rok omorokno agini tongmung chamung rokno palai thangbaikha, je rinai risa kannani, je rang batang kannani, bengki kannani, omo hai khe agini je siri siti chini riti niti no palai thangbaikha baksa borok khe tangni cherok rok. Omo hai rokno mathangwi telangnani, omo hai rokno chwng kuchugo aro chini next generation rokno phunuknani hinkha. Chwng sana muchugo je chini Tripura somajni, chini Tripura jatini je chini je next generation je chini charai basa basa tabuk onege tongo bairio porenai. Hinkhai bairio porenai, hinkhai tabukni je local o je nijini ma pha bai je tongnai, bok nungya hinkhai rwngya nai, chwng okrarok jaboi chini chu choi siri siti sai kalangmani bok to thangkha, bongni somoi bok thangkha. Oboni pore tak chwng je si phaimani, chwng phunuknani, bongno swrwngrwi, bongno tisai telangnani bagwi chwng okra chakra obono uddog ma lanai je chini basa bwtwi busuk bathai, chini baireo tongnai, local o tongnai jotono chwng phwrwngna nangnai, phunukna nangnai. Hai khe se chwng chini dopha, chini Tripura jati chwng kuchugo kanai. Tini obo busuk jora tei dakbo kathang tongko nok omo hai khe khakai obo khe sai khano agini busuk jora twi mane phelai mung jong kha. Ang bai khe sajak chenai ta. Agi o khaimani to, are khe lai ongjak ya, khaijak ya, tabok khaika pila khe oi. Agi o chung sibo siya, bokbo bokbo jak ya. O hari busugo jani bai jan gati o thangoi toyo khum boklaio, khulumlaio. Hingkai tak emote khe dol dol khai to kebo khaija tak khai joto nunglai nunglai silai silai aithani tabuk khai khaioi bok tak khum boklai kha ble. Tabuk khai dam aro dol dol joto milelai khaio, hingkai jami khe jani bai jan se boklaio, hingkai khe dol dol khailaiya bile, hingkai tabuk khai dol dol khailai man tak khai gam bile. Ni twi, tak jora nwng je charai phangchini si phaimani twi, imo hai khe buisuk palai jakmani, imo hai khe chini je o no chungmani, obo aro tabuk di kya, aro agi kya bisi. Agi yo kale kanjak do, kachar manji yo kumuk mani hayo thangkha, mane kannai kwrwi kha, chumnai kwrwi kha, hingkhe tak aro katal khai joto kanlai kha, chumlai kha, gam ongkha ple tabuk khai. Hingkhe nwng tabuk jara jara Kanya chumya taku chini borok baksa baksa imo hai rinai risarokno kanya tongo, i rang batangrokno kanya tongo, lachi jago chini rinai risarokno kannani. Onek tom hai khe o phataro thaim porinai ba je kuno siya nukya borok takbo hai khe chini je agini riti niti tongmung chamung kanmung rokno siya wng tongo. Bono nwng ta sagoi chini kanmung chumung no kanno nani nainai. Chini kanmung chumung no ta se palok janaya, je yo pore phung, baire pore phung, o kanmung chumung to sijanaya, je yo pore phung kannani nangnai, chumnani nangnai. Nijeni jatini dress bele Tripura rokni dress se hwnkhe bo. Je suka chalo pore phung kannani se nangnai imo. Bok are khe kanwi phunuk ya khai chini Tripura hwnwi bare khe sijanai, naitong hwnwi tang khai sijanai ba. Kannani se nangnai phile. Je suka chalo pore phung jani dress no le jan kanwi phunuknani nangnai. Birok rok se tama jat phunugo sika charok rok to sut bo bai chum khai to paikha. Hwnkhe naitong juma rok naitong rinai kan khe jotono sini ka bile Tripura hwnwi he arai phile. Kannani se nangnai, chumnani se nangnai. Lachi yo kiri yo tongnani nangya bo. Kan khai aro se gam. Kan se kannani nangnai je suk sikito phung. Aswkno kok ang habo samaliya.